Kasainai no phai kaham, phai kaham, phai kaham. BJP Tipra Motha kasainai no phai kaham, phai kaham, phai kaham. Hambai, chini media no. Khe tini Kanchanpur subdivision party IPFT bai choungmo tini Dasda RD block ni Purbo Satnala ADC village ni Chandrai Para wo chini party IPFT ni keha joining program. Khe tini bo joining program wo phai ye mai yag kha chini party IPFT division committee ni chini president, totha chini Dasda RD block ni BAC chairman, khe chini Dasda Anchal committee ni president, ang khe tre division committee ni joto member, ang khe chini thanai ni member, BC committee ni member so. Khe joto tini ro program wo phai mai phai ha, chung tini tongthok chathok no tini kaukma salai ye tini boro wo Tipra Motha ni ching yo 11 poribar, ang khe CPM ni ching yo char poribar. Ang khe joma wo voter khe bo 44 voter phai ha. Ang khe brao no chung joto khabai khubai lamsa wo. Bo chung tini Kanchanpur sub division party IPFT tlwk tlwk agao tong ou. Bo joto zaga no chini songothon thik tong kho, chini gota division no. Abo chung buskang pho no kaham ekta chini Tipraland ni andolon khe nai ba panda wo chung tini je kuno movement no joto ni sohojogita mai nai ebong mai tong ou, ebong ang asa khe ou chung buskang pho no kaham khe chini party no rokha khe mai nai. Asuh no joto no hambai. IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! CPM Tipra Motha ya kasainai no phai kaham! Phai kaham, phai kaham! CPM Tipra Motha ya kasainai no phai kaham! Phai kaham, phai kaham! IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! IWFT long live! Long live, long live! UIPFT long live! Long live, long live! IPFT long live!